Newsline, magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental, ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. 56 minutos na nakaligan sa alas 8 mayang gabi. Banwa mayang gabi sa ato mga listeners ka mga viewers. Kumusta na ang aton nga mga listeners? Mga ka-newsline, kumusta na kamo? Kabay pa nga nakapanyapon na kamo? Nagahilay-hilay samtang nga nagatanaw sa aton nga pagwaragwag, sa aton nga pag-broadcast. Mabatian kita sa bilog nga kalibutan sa mga nagamonitor dira sagba. Mayong aga, mayong hapon, mayong gabi sa inyong tanan. May mga issues kita nga nakalinyada aton hatagan ni sa nga pagdamot. Dugay-dugay. Na standby yan ay sa atong mga listeners. May balita lokal, national, international. Nga ari sa atong nga nakalinyada. Pero hunahon nato na na-check. Ang aton nga local pag-asa, ibalon naton sitwasyon sa panahon. Yara na nga aton nga weather specialist naka-standby sa linya. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer John Baron, si Newsline Johnny Diaz. Mayong gabi, sir. Yes, sir. Mayong gabi and happy Tuesday sa aton mga tagpalmati. Ang ating latest weather updates in Adlaw, April 11, 2023. Sa subong ining tropical depression amang unang bagyo naton sa muning tuig. As of 4 p.m. ari na ining sa kalayon 130 kilometers east-northeast sang Dirac, Catanduanes. May maximum sustained wind nga 55 kilometers per hour malapit sa iyang sentro, kag gustiness nga kilabot 70 kilometers per hour. Sa subong nagalakat ni siya westward nga may kadasigon 30 kilometers per hour. Base sa aton forecast track sa mga sunod nga mga 24 oras ining bagyo, expect naton magasaka sa may Bicol region, possibly pa kadto sa may Luzon, no? And although wala naman gina-rule out ang possibility nga magalandfall siya sa may Bicol Peninsula area or possibly sa may mga lihid, no, or maglabay sa may Catanduanes. Throughout sa aton nga forecast period, ining bagyo expect nato no magatinerla ni siya sa isa ka tropical depression kag possibly magahina sa isa ka low pressure area, possibly by late Thursday or early Friday. Padayon gyapon ang aton monitoring sa muning nga bagyo, no, just in case magalain ni ang iyang paglakat in the next coming days. Meanwhile, diri sa aton sa Western Visayas, magalom nga kalangitan ang aton na-experience subong nga adlaw. Expect na lang mga scattered ng mga pagulan, pangilat kag panagbuo dala sa tropical depression amang. Kada sigon sa hangin nga nag-apekto sa Western Visayas, may kasarangan halin amihan, tubtob amihan nakatundan, amo magadala sa kasarangan nga mga balod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton 26 to 32 degrees Celsius atong adlaw nagtunod 6:01 kay na lang sa hapon, kag magabutlak ini 5:41 buwas sa aga. Kaga mo niya itong latest weather update alin diri sa Iloilo Radio Station. Ako si John Baron. Madam Ugid nga. Salamat. Engineer Baron, sir, amo ang pinakauna nga bagyo nga nagsulod sa pungsod subong nga tuig. Yes, sir. Sakto na. Pero sa kay nakasulod na sa PAR, going to Bicol region na siya, wise ang tsansa nga makapikto diri sa aton sa Western Visayas, particularmente sa City and Province of Iloilo. Well, actually diri sa aton sa Visayas, sir, no, gapekto na din aton nga ini nga bagyo, ining tropical depression amang, no, but more siya on sa cloudiness, eh. So
ang iyan ay mga dalom ni nagalabot di sa aton o so possibly expect na naton ang ini ang mga wisik-wisik niya basi magkalabot man na di sa aton. Ay, ang hangin niya, daw wala tsansa nga makalabot niya sa aton. Yes sir, actually ang aton pinakakusog gid nga usually pinakakusog na ang mga ang huyop dito hangin mo nang mo ning malapit sa iya nga circulation. So possible no ang mga makabatsyag na sa mga baskog nga hangin amo ni siya ang sa may dito dampi sa may Bicol region kung sa may Eastern Visayas. Actually may mga lugar gani kita tong nga gin-issue sang signal number 1 kay nagabatsyag na to sila sang baskog nga huyop sang hangin. Okay. Engineer John Baron, sir, thank you so much sa informasyon ginhatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline kag sa Gimaras Newsline. Madamo nga salamat. Mayong gabi. Yes sir, salamat and mayong gabi sa tanan. Iloilo Newsline Weather Update. Nabatyan si Engineer John Baron sa iyang forecast with regards sini sa Bagyo Amang, no? Bagyo Amang nga nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. 2 minutos na nakaligad sa alas 9 kag ining impormasyon ginadulong man sa inyo sa Pinang sa Flower Shop. Pinang sa Flower Shop, manami nga mga bulak nga ginabaligya ni Mr. and Mrs. Cyril Tacosalme. Pwede ninyo makatuan dira sa Isnard City proper sa kilid sa Los Filipinos Bakery. Hindi na kamo mangita pa sa iban, dira lang gid Pinang's Flower Shop. Pwede pa kamo makayo sa kay Mr. and Mrs. Cyril Tacosalme. Sa taga-probinsya sang Iloilo, pwede kamo kakadto da, malapit lang sa Maria Clara, malapit lang sa UI Pinma, ang Pinang sa Flower Shop. No, bisitahin nyo sa taga-Gimaras, toltolan nyo naman na, bangod si Mr. and Mrs. Cyril Tacosalme, taga-Gimaras man mismo. 3 minutos na nakaligad sa alas 9 sa aton diri nga mga headlines. Presyo sa bugas. Golpe naman nagtimbuok. Erte nga pagtimbuok ilabi ng mga local rice bla. Mahal nga mahal. Ambal sa nga atong nga presidente ni President BBM. Imuon niya nga tag 20 pesos ang kilo sa bugas. Ano pag imo yan kay dosula man sa bungog sa mga taga-agriculture. Why man guro nila na monitor mayon timbuok pa ya instead nga magpanaog. Sige ang saka dapulo pareho man sila sang sugar. Away ginagpanaog nag-steady pulso sa manog tapos na yang galing sa tubo, huwag Japon nagpanahog presyo sang kalamay nga refine kag rose sugar. Sige po niyang saka naog ya. Pareho man sa bugas. Saka naman ang bugas, saka man ang presyo sa mga petroleum products. Kaya na unos tintang saka sang diesel. Subong bugas, saka naman may manog saka pagid. Ang presyo kuno sa bugas, mano na lang kita ni mga pumuluyo, mano na lang ni man. Ilabi na sa mga pigado, haluson na makakaon, hala presyo sa mga balaklon, nagsaka pa sa bugas. Sa mga pamakal sa una, sa mga duta nga himuon subdivision, ano mahimutan tulok-tulokon talang aton balay, kitkiton na mga simento na. Gutom matyagan ta. Bisan naton ka panago. Ano nga gira da. Hindi ka maigo, hindi ka matapat. Igo ka gid sa gyapon, bisan din ka manago, igo ka sang gutom. Kabay pa tani nga matalupangon dinhi sa Mayo sa ngaton nga presidente. Hasta sa mga directors, hasta sa mga baguhanon da nga ara sa Department of Agriculture, dapat nga matanaw ninyo ini. Dapat nga mamonitor ninyo
ang mga presyo ilabi na sa mga merkado. 5 minutos na nakaligad sa alas 9 sa dugang nga balita nasyonal. Si DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. nag-konfirmar nga dumduman yun ni si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo nga nadakpan to bla nga ma-link gali ini siya sa illegal drugs, no? Kay may mga nadakpan na may nagtudlong nga ang isa sa mga operatiba sa pulis involved man sa illegal drugs sa mutongin follow-up. Pag follow-up, nadakpan ang kinilo to nga Shabu, nundi na preso, na-dismiss ini sa serbisyo. Di may arang mapulis nga nagaka-alleged cover-up nga tuyo salbaron si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo, no? Kay napakuha ini siya nadakpan sang 2022. Sinuwayhan niyang nagapanikasog nga tuyo nga salbaron, ha? May mga massive attempt kuno mo to cover up, no, sa sini nga pulis nga amo ni nga pulis amo nagatag sa inyo grasya nga kinanglan gid salbaron nga balaan nyo naging nga illegal, salbaron nyo pa. Ano ina karon sa pananawan sa mga ultimo sa mga kabaro nyong mga pulis nga kamo mismo nga aras babaw, ilabi na sa nagaranggo general, kamo man mismo nga nagapanguna sa mga illegal. Ginatangla kamo dira katapusan kamo man niya ngam ang mandatos nga nagapalapta sa illegal drugs kag gusto nyo pa salbaron ang nadakpan nga pulis, no? Para nga makabalik kuno sa serbisyo. So i-check nato ni karon upod sa kay DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. Kagang sa balita nasyonal, ang Taiwan President nga si Chai, no, nagkondenar sa ginahimo sa mga Chinese military exercises dito malapit sa Taiwan. Di ambal sang presidente niya do kay insulto na yung ginahimo ni sang mga taga-China, Chinese military o kung ng China's military exercises nga ginahiwa to sa Taiwan na strict. Hindi na ninsakto. Ano ginapreparahan nila kung paano i-invade, paano nga agawon ng Taiwan. Kaya mga original sa una nga mga Chinese aras Taiwan. Ti gusto nila kwaon sa China. Ti ang Taiwan hindi, mabato yan Taiwan. So may ara karon nga statement ang presidente sang Taiwan hibalon manaton karon ang mga impormasyon sa dugang pagin nga balita nasyonal. PNP Drug Enforcement Group, Chief siya, no, i-address niya ni ang drug whole cover-up issue, no, i-address siya. Para nga matadlong na initan na tanan. Sala. Hindi nyo nasagad pa cover up. Hindi nyo nasagad pa dipinsa. No? Kung matiyag nyo sala sala gidi. No? Hindi na mo sagad pa cover up. Dakay kalaw ay sa pananawan sang tanan hasta sa sibilyan. Samtang nga eksperto sa medisina nagpabutya nga ang Philippines ara na kuno sa maayo nga kaimtangan, posibleng i-left na ini ang COVID health emergency para nga makapangabuhi man kita sa ang insakto. So mayara kita ka nga statement direkta sa infectious diseases expert para mabalanta kung anong status naton diri sa Pinas. More power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more.
But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suoc quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suoc. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, Liga ng mga Barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division
disinfect city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahaptang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! Six minutos na nakaligad sa alas 9. Sa mga nagapangita sang isda, preskang isda, kadto lang mo sa crossing patio, Dueñas, Iloilo. Pangitaan nyo pwesto ni Jima Tupas, nagabaligyan na sa mga isda, sari-sari, halin sa istansya, kung kisa halin sa Rojas. Nagapangluto, manapang cater, base pa cater, may mga okasyon, kadto nyo lang ni Jima o kung si Digol, dira sa crossing patio, Dueñas, Iloilo. Okay? Pamatian ta ang hambal ni sa nga eksperto sa medisina. Nga i-lift na nila, no, i-recommendar nga i-lift na ang COVID health emergency. Kagang presidente malay makambal, no, nga lifted na. Kay daw okay man kuno way naman kuno sa ang mga massive nga natapikan sang COVID-19. No? Natapikan bisan sa variant gali. Kay ang iya nga mga symptoms pulo pareho man sa trangkaso. Tinag-igad nga mga tinuig, mga sobrage 2 ka tuig, dula na trangkaso. COVID na lang nga COVID. Are si Dr. Ron Jean Solante, ang infectious diseases expert. May kang tanan sini sa update sa COVID-19 interview sa ang INC. By the U.S., by President Biden. And U.S. As of this point in time, based on the WHO report of the weekly epidemiological update, is the number one country currently experiencing number of cases, new cases in a month, and they're also the number one country with number of deaths. But despite that situation, the government has lifted the public health emergency, which means that there are policies that will not be anymore enjoyed by the population, like the free COVID testing and some of the COVID medications. So that only speaks well of how this country is preparing for the lifting of this emergency. And they're so confident because of their health system, health infrastructure, which is always an important aspect when a country will lift the public health emergency of a pandemic. But what will this mean for developing countries like the Philippines, for example? Because the U.S. did it, is it safe to assume that we're following suit, even if we have yet to see the arrival of the bivalent vaccines in the country, Doctor? I think there are things that we need to consider, Carmina. The state of calamity that was declared during the pandemic has already expired last December. And in fact, the lifting of that also affected on our procurement of vaccine. And it is also one reason why the use of the bivalent vaccine that was donated by the COVID or the COVAX facility has been delayed. No? And I think as of now, the coverage for a public health emergency under international concern, we are under the WHO mandate, and
that's why we are still in that health emergency. But in terms of the policies, in terms of vaccine procurement and additional budget for this COVID has already expired based on that state of calamity. And I think moving forward, more or less looking at the cases, are cases that really been very low for the past several months now, since January. Our healthcare utilization rate is really stable. We have not been above 15% of the healthcare utilization rate, and the use of ICU, more or less, we can deal with this if ever the WHO will lift the public health emergency, because what is in place now, there are still policies that are in place, like the continued use of the face mask in high-risk area, the voluntary face mask. And then I think very critical also is the healthcare facility being able to be ready in any event that there will be surge of cases. Our experience for the past 3 years has made most of these healthcare facilities being cognizant in terms of how to prepare and how to be reactive once there is increase in the cases. So we're in a good... Si Dr. Ron Jane Solante, no? So no kay Dr. Ron Jane Solante, kinanglan na nga left ni ang COVID health emergency para nga maka-proceed na kita sa aton nga mga hilikoton kag makatayo yun man kita sa pagpangabuhi sa insakto no? Samtang ara pa kita sa health emergency, tanan apektado bisan sa pundo nga kinanglan gamiton pa na sa iban nga mga proyekto, gamiton na sa health kay ara pa ko nung COVID. Kag ang iba na ginabusuhan Manila nga siling COVID no? Litrang kaso lang para gali ma-charge sa PhilHealth ang pagka-hospital o kung pagkadto sang isa ka pasyente sa hospital. Iban nga doktor, nagmalanggaran no naman da bangod sa COVID. Puwera lang sa iban. Puwera lang sa iban. Kakabay pa nga wala na sang pandemya nga magluntad sa aton nga maapektuhan gid ang tanan, ilabi na ang aton nga pagpangabuhi. Diba, 23 minutos na nakaligad sa alas 9. Ginadulong sa inyo sang Seal Diaz Poultry Supply na hamtang sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Ang Seal Diaz Poultry Supply nagabaligya sa mga feeds ka mabulong para sa kasapatan. Pwede ka mo kabakal dira, no? Barato ikumparar sa iban ang presyo sang Seal Diaz Poultry Supply. Ipabati taman sa inyo ang pahayag sa ang PNP Drug Enforcement Group Chief may kang tanan sini sa alleged cover-up nga issue, no? Para matadlong Manila kung ano ini kamatuod. Yari si Julian Olonan, ang chief sa PNP Philippine Drug Enforcement Group. Good morning, everyone. This is a press call. Na ginagawa niyang fraud sa kanyang illegal drugs trade. Ironically, instead of identifying the cohorts of Mayo, we saw in the CCTV footages that some members of the operating team, yung team po na nakahuli doon sa 990, ay nagpuslit ng mga bagay palabas ng crime scene. Again, we have reported this to the Chief PNP and his command group, TDCA, TDCO, TCDS, and the Director for Operations. That's why the Chief PNP had immediately created a Special Investigation Task Group 990, or we now call it SITG 990. The then Deputy Chief PNP for Operations, Police Lieutenant General Benjamin Santos, personally directed me to back off
the criminal and administrative investigations. Dahil nga mga tao ko yung involved. And to pave the way for an impartial and fair investigation. The directive was further reiterated by the Deputy Chief for Administration, Police Lieutenant General Rodel Sarmonia, as well as the Chairman of the SITG 990, Police Major General Eli Cruz. Furthermore, the Director General, Internal Affairs Service, Attorney Albigar Triambulo, had sent a memorandum directing me to cease and desist from any further investigation, since the CPNP had already created SITG 990 for the same purpose. We then had turned over all documents, all evidences. Kasama na po yung mga CCTV footages na aming na-recover. Tinurn over po namin sa SITG 990. As to why the cohorts of Mayo were not identified, only the SITG 990 can answer that. Dahil wala na kami sa investigation. Sumunod kami sa utos na itigil na yung sarili naming investigation. Had I not been stopped of the authority to investigate, baka na-identify na namin yan or nakasuha na namin yung mga kasabwat sa 990 na yan. When we admit, there are minor lapses on my part during the actual operations, the fact still remains that we seized the 990 kilos shabu and had it distracted by PDEA through an incinerator in Tracy Martires, Cavite on March 16, 2023. And that it is us who discovered that some members of PDEA's operating team, which had seized the 990 kilos, had smuggled out 42 kilos and had reported it to our senior officers. Kung kasabot mo kami sa mga suspect na huli namin, hindi na sana namin i-report yung nahuli namin na CCTV. Tumahimik lang sana kami. Napakaganda sanang balita na ang PNP nakahuli ng 990 kilos. Pero di po namin ginawa yun. Nung na-discover namin na may nagpuslit na mga tawa namin, kaagad na-report namin yan sa CPNP at iba pang mga senior officers. It is our prayer that the actions or inactions committed by the SITG 990 will not be blamed to us in PDEA. Our conscience is clear. We assure you that there was no attempted cover-up here. Yun man po ang iniisip ng karamihan ng PDEA. Kami ay nag-cover up sa pinaggagawa, mga maling pinaggagawa ng mga tao namin. That is not true. Since from the very start, I didn't believe that a mere police master sergeant can handle a 990 kilos shabu operation. That is why, right after I was informed by Colonel Olonan here, I immediately messaged the Deputy Chief PNP for Operations at the time, Police Lieutenant General Santos, as well as the Director for Intelligence, Police Major General Acorda,
that we will use Police Master Sergeant Mayo to locate the main source of these drugs. The CPNP and then TDCO approved my proposal. Police Master Sergeant Mayo and Police Colonel Ibanez assured me also, by the way, that they can pinpoint another warehouse with much bigger stocks of illegal drugs. Ang totoo po kasi nangyari dito is nagkalaglagan eh. May naglaglag kay Sergeant Mayo, kaya nahuli natin. Ngayon, bilang ganti, gusto na rin ilaglag ni Mayo yung naglaglag sa kanya. Unfortunately, nung nakaalis na si Ibanez at si Mayo, somebody maybe called or message the CPNP na maaring patayin si Mayo ng kanyang mga kasama. So the CPNP called me up and directed me to stop and instead secure Mayo, as again, he might be killed by some of these forces. So may order na sa chief sa Philippine Drug Enforcement Group kay General Julian Ulunan nga dapat i-secure si Mayo. Kay base magkalinabo pa kay Mayo kag base siya ang nagakaput no sang data sang malistahan kung sino ang involved nga mga pulis sa illegal drugs. So i-secure si Mayo kay pila na ka-attempt nga ginhimo no ginpapahuway anay ginpalive anay si Brigadier General Narciso Domingo nga ginpasuni nga na-link siya sa kay Mayo. Di papahuway. So dapat kuno i-secure ni si Mayo sa Mayo. No? Mayo maayo. Suno kay PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. Kay base mabutang sa disgrasya sa Mayo. Kasi hindi nakalabot sa Mayo. Si Mayo. Amo nang yambal sa PNP Chief. Kay damo nga temp nga tuyo nila arigdohon. No? Salbaron si Mayo. Nga walay sa payan nga may na-recover nga 22 kilos sang illegal drugs o konsyabo. No? So, ini siya, miyembro sa Philippine Drug Enforcement Group, si Mayo. Galing, kay may nadakpan at the time, kagintudlo siya nga isa siya sa protector, no? Sa illegal drugs nga ara man siya sa Philippine Drug Enforcement Group. Kundi, linugaw ged. Di matabo ni nga ang nagakalinabo kung nali mag-raid sila, ang ilang tawo hindi nila na raid. Ang kontra, no? Ang kontra mo lang na raid to nila, ang ilaya tawo wala nila na raid. Karon na rin na. Nagkabistuhan na. Kag ari ang payag ni Secretary Benjamin Abalos Jr. may kang tanan sini sa mga attempt nga mag-ariglo ang mga generals, no? Pila ka generals. Pamatihan ta si Secretary Benjamin Abalos Jr. The fact-finding board has taken testimonies of several personalities, and based on this and other pieces of evidence, including tapes, iba-ibang klaseng tapes, under the possession of the board, it shows that there is indeed a massive attempt to cover up the arrest of Sergeant Mayo. Inuulit ko, lumalabas sa mga testimony, no? Sa mga salaysay ng mga testigo, sa mga tapes, sa lahat ng ebidensya, sa ngayon pa lang, nakikita natin na may malawakang pag-cover up sa nangyari nito. Hindi tayo
tayo papayag na mabago ito. Salot ang droga. Dapat managot ang mga tao nito at seryoso ang pamahalaan dito, seryoso ang National Police Commission dito. Dahil dito, para pangalagaan ang ebidensya at para hindi na makagalaw pa, minumukali ko na lahat ng mga tao na nakita natin sa tape ay mag-leave muna for the investigation itong task force. If not, they will be suspended pending investigation. Sino-sino ito mga tao ito? Nakita mo sa video, number 1, Lieutenant General Benjamin Santos Jr. Number 2, General Narciso Domingo, ang Director ng PIDE. Number 4, Colonel William Olonan, ang Chief ng PIDE SOU 4A. Number 5, Captain Jonathan Sosonko, ang Head ng RST PIDE SOU 4A. Lieutenant Colonel Arnulfo Ibanez, ang OIC ng PIDE, ito yung Philippine Drug Enforcement Group, SOU, NCR. Number 7, Major Michael Angelo Salmingo, PIDE, SOU, NCR. Number 8, Lieutenant Colonel Glenn Gonzalez, Quezon City Police District. Number 9, Lieutenant Asharaf Amerol, ang Intelligence Officer ng PIDE, Intelligence and Foreign Liaison Division. Number 10, Lieutenant Colonel Harry Lorenzo III, ang Manila TV Morelos Station Commander. 11, Captain Randolph Pinon, ang Intelligence Section ng PIDE SOU 4A. Hindi tatatapos ito. Hindi ako naniniwala ito lang mga tao ito. Malawak ito. Makakalapan ito. Tema ko nyo patik damo galing involved. Nga tuyo, nga magsalbar sa kay Police Master Sergeanta Rodolfo Mayo. Ha? Tuyo magsalbar. Kay basi tuod sila meet lang ni Mayo bla, nga sila man sa likod. Di karon na kay Secretary Benjamin Abalos. Ginpang minsura niya na mga pangalan ni sa mga pulis nga leads involved no sa illegal drugs. Sagad kamo kampanya gali kamo malang matunto kamo abi naton ubos na kamo sa nagdigad sa kay President Digong ubos na kamo tan gali mayaran pa nagkalablihan. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability.
Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bangod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manami pa! 6, 7, go! DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sergeant Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Over. Ano pang ginahulat nyo? Bakal
na sa Sergeant Menigras. Minutos na nakaligad sa alas 9. Ini nga informasyon nga nadulong sa inyo sang Ludleaf Trading and Services. Isa kadako construction firm nga nabase sa Metro Manila. Ni sila nagapangubra sa madalag ko mabalay mga mansyon, no, kag mga merkado. Pwede man kamo makapaubra dira plano sila. Kadtuin nyo lang ilap sina sa Block 5 SM, Francisco Gio, San Jose del Monte City, Bulacan. Pwede ka mo maka-text kay Engineer Joey Diaz sa iya number 0939-812-6336. 0939-812-6336 o mag-email ka mo sa maria_rosim@yahoo.com. Kaina sa ngaga, ang mga pulis sa Iloilo Police Provincial Office sa pagpamuno ni Police Colonel Ronaldo Palomo, kag sa iyang ihipid dito sa Dingle, nadakpa ng wanted person, most wanted person, number 1 nga most wanted person. Nakuha siya sa barangay Agtatakay, Dingle, Iloilo. Ang nadakpan, amo ini si Aris Jaan na Makahilo. Singgol sang barangay Agtatakay Dingle, may kaso nga murder with the use of unlicensed firearm. Kaga mayara ng criminal case, no? Di sa pagpamuno ni Police Captain na Eileen Lacrite. Kuha siya, no? Nakuha siya upod ini sa mga miyembro, no, sa Police Special Operations Group. So, ang ining subject person indos ni sa Regional Trial Court Branch 68, no, dito sa PD Montfort North, Dumangas. Kag wala sang bilban ginrekomendar para sa iyang temporaryong kelwayan. So, dakop amatamat nga ginasikop sa aton pulis. Ang mga wanted person, ilabi na mga may warrant of arrest. Di magluwas na hasta ang mga illegal drugs, mga drugista, dapat pangdakpo na. Dapat panikopo na ni sila nga wala na sa may magpalaptap pa sa ang illegal drugs sa probinsya. Kaya kung magsigi-sige na, pasibla nga mapiktuhan ng aton naman kabataan. Madamo naman ang magtingkuling. Madamo naman ang mga buangit. So kabay pa nga mamatamat na ni sila sikop. Kag kundiin nina nagahalin ang mga illegal drugs, ma-intercept sa nga aton nga mga operatiba. Kay kung isalig lang sa PDEA, nada. Daway nag-operate mo. Asta lang sila sa profiling, asta lang sila sa recording. Di, ang polisya sumong amuyaga, bira-bira. Atagan mo sila sa informasyon daw, so wala man sila. Kung nila kilala, ikaw nagatag informasyon, ikaw pa sila, siguro subject nila sa ilang manhunt. Kaya ikaw ang makitan mo, ang ginatudlo mo, hindi man makitan, hindi tinarsong obra.
So, ang mga pudi sa musubong nga bira-bira nga magkaladakpan nyo, ang mga dorogista, ang mga nagapalapta sa ang illegal drugs sa syudad kag probinsya sa ang Iloilo. Sa mga listeners naton, sa mga naga-text, thank you so much. Sa mga naga-chat, madamog nga salamat. No? Dera sa J. Grace Beach Resort sa Isla Higantes mayong gabi, labi na kay Cap Buyet da. No? Amigo ni GC Caballero, kay Ma'am Bern Binsorto, kagay Ma'am Rowena Binsorto. Mayong gabi dira sa inyo tanan hasta sa mga tinawo nyo. Salamat gid sa inyo pag-accommodate. No, salamat gid sa inyo tanan-tanan. Yan ay. Sa mga nagatanaw, madamo gi nga salamat sa inyo pagpod sa aton nga pangalaga. Dali na lang ang filing sang COC sa barangay kag SK election. Tandayin nyo na, mga kapitan nga hindi puslan, hindi nyo sagad, buto. Mga kapitan nga mga tamaranla, hasta magbasa sang ila kodigo pinal o kung sila libreta. Daway na mangan, hindi nyo sagad buto. Kay kanugon lang sang sweldo, sang ginasweldo sila. Nawala man pulo sagad, buto. Ang mga kapitan nga kawatan, involved sa illegal drugs paged. Na protector kag involved sa graft and corruption, di nyo pagbutuwa. Tandayin nyo na. Kay kamo man sa gyapon magahinolsol, gason ibang kapitan nga gasugin nga dugay na sila. Mangkutan nyo na to nanong ligasingin bilin mo. Nan, parambalan nila. Kay may ara kapitan, hasta lang niya sa ngalan. Ginakulintas siyang pangalan nga kapitan pero warat datsoy, wala sa may naibalwan. Why mauya. Opo, nang kay Toto Boy Jeep kag Nonoy MJ. Sa taga Valyacar Transit Incorporated, thank you so much sa mga gwardiya on duty. Salamat gid. Sa vendors, porters, kay Sir Joseph Uyko, kay Sir Rodney Santarin. Kag sa iban pa nga mga empleyado, mayong gabi sa inyo atan. Thank you. Opo, nang kay Toto Boy Jeep kag Nonoy MJ. Ini ang inyo alaga Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.